Emel en Oele. Moai. Dus ik sei tsjin dy man, Doe mar sûnder kondoom. Moai. Oh, dêr sitst yn Grinslander hat, denk. Oh ja, hy moat syn twa bankjes noch ha foar dy auto. Hey, we zitten boven mei jong. Dom taaltsje, hè? Ik praat ek wol in bytsje Grinslander. Moai man. Stukje Groninger was, jonges. Nee. 200 waren we afgepraat, of niet? Dat klopt niet, jong. Nou man, daar ga ik maar weer. Mooi. Twa banken foar dy auto, hè? Ja, joh, dat blok allinne al ferkeap ik al foar 500. Domme Grinslander. Dêr bliuwt er my oan, joh. Domme, hast hjir noch wat te sûpen? No, wit ik net, jong. Moatst even sykje. Wat is dit, jong? Klokje? Net by neitinke, gewoan opdrinke. It sil wol goed wêze, hoor. Hé? Nou, dêr gaat hy dan. Proost, jongen. Jongen. Ah, Goed spul, ja. lekker. Ah, lekker rûn op 'e tonge. Ja, hy sakket moai fuort, ek. Hy sakket moai fuort. Ja, lekker soepel. Ja, Ja, goed, dit, dit is in goed spul, jongen. Hjir kin wol faak in grapke fan. Ja, ja, nee, jongen, wat is it Wat is it eins foar guod? Jonge graanjenever fan Grunninger bodem. TikTok Tammo. Emel en Oele.